northern Thailand. The people of Tung Yao have looked after this forest for 3 generations, never taking more from it than it could provide. The benefits include streams that never dry up and animal fodder all year round. Here, giant trees are respected and revered as guardians of the whole community, part of a Buddhist way of life that sustains but does not seek to exploit. But today there's a different sort of prosperity on offer, and it results from the power of man to dominate nature. Conflicts erupt as the riches of the countryside are turned into cash. Clear felling a forest means cash on a grand scale. Power flows from the barrel of a chainsaw. Not giants of the forest anymore. Just so many cubic meters of tropical timber waiting to be processed. The forest tamed, domesticated, made safe. An ordinary suburban street, yet a full-grown leopard can be kept here as a household pet. A pathetic symbol of man's determination to subjugate nature. For 50 years, fortunes have been made stripping whole provinces of their ancient tree cover, legally or illegally. Where deep forests once stood, there's scarcely a tree left standing. But one day, a terrible price had to be paid. Ecological disaster. Nothing would ever be quite the same again. This was the day of reckoning for the villages of Kiriwong and Pipun, the 22nd November 1988. In 2 southern provinces, whole villages were carried away. 450 bodies were found. Another 300 went missing. But this was no ordinary flood, as the victims found out. นี่ไม้มาตับต้มบ้านอย่างแรงกับเป็นมันไม้ทุ่งตัวใหญ่มาต้นเท่ากับไม้ในบ้านถ้าไว้บ้านเรือนเสียหายมาก็ป้อมเองก็ไปหมดกับนี่เมียลูกต้นไม้ต้นสูงนะที่มาปากบ้านปากเรือนข้าวแล้วก็ได้ป่าบ้านลอยลงในลำคลองย่อยถึงมีลูกคนชุดทอง9 ปีปอดซ่องอันเสียชีวิตถึงกับเวนดูต้อยเจ้าหรือว่าเกี่ยวไม้มาปักมาทับต้มยาบ้านเจ้าของยาบ้านวัดว่าโรงเรียนที่ใช่หมดต้มหมดใจเลยว่าเรื่องนี้ผมถ้าเดียวผมต่อต้านมาตั้งแต่ปี14 Days later, people started to search for their loved ones, and they knew it wasn't a natural disaster. There'd been floods before, but this time great logs had been swept 20 miles right into the center of town. No one could miss them. The press in Thailand reported the flood in great detail. Thai television stations sent their top reporters to find out what had happened. One young reporter, Niramon, was already well informed about the issues. ปัญหาต้นตอแห่งความวิปโยคที่เกิดขึ้นก็คือการทำลายป่าอย่างเป็นระบบ
เหมือนกับที่อื่นๆทั่วประเทศไทยบาดแผลบนภูเขามีทั้งที่เกิดจากการถล่มทลายตามธรรมชาติและส่วนใหญ่เกิดจากการพังทลายของสวนยางพาราซึ่งเป็นพืชรากตื้นเกาะดินได้ไม่ดีนักยางนี่มันได้รับผลมามากแล้วนะคะไม่ใช่ว่าพังเพราะว่าไม่ใช่เพราะตีน้ำพังเนี่ยนะคะไม่ได้เพราะว่าปลูกยางแล้วมันพังคือปลูกยางนี่เป็นการแทนป่าไม้อีกทีหนึ่งค่ะแทนต้นไม้ที่โค่นลงกันค่ะก็ผมคิดว่าต้องอย่างนั้นนะคือยุติไปเลยสิ้นสุดกันแค่นี้โดยไม่มีการบุกรุกต่อไปอีกนะเพราะถ้าจะเกิดขึ้นทุกคนก็เห็นประจักษ์แก่ตาอยู่ดีแล้วว่าเป็นยังไงกับการดูแลของธรรมชาติ Previous campaigns to save the forest had always fallen on the deaf ears of vested interest. This time, there was such an outcry. Everyone knew the government would have to listen, and they were right. เรียนไว้หลายครั้งแล้วว่าผมจะไม่ให้สัมปทานใครเลยนะฮะในช่วงที่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยไม่มีให้สัมปทานใครแล้วและก็จะต้องเสนอแก้กฎหมายนะครับในเรื่องสัมปทานป่าไม้เหล่านี้นะฮะจะต้องทำครับถ้าไม่งั้นลูกหลานเราคงลำบากถ้ามีมันก็ต้องแก้กันจนได้นะก็ประชาชนเองเรียกร้องไม่ใช่หรอครับว่าจะให้ปิดป่านะเราก็ได้พิจารณาเรื่องการปิดป่าแต่การปิดป่าของรัฐบาลที่จะทำนั้นต้องเป็นขั้นตอนนะครับเพราะเกี่ยวกับกฎหมาย The Prime Minister's advisers are young and well informed. They urged him to act against the logging companies. แต่ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นต้องฟังและผมเรียนได้เลยนะฮะว่าส่วนหนึ่งของการที่รัฐบาลตัดสินใจโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีเกษตรและท่านนายกรัฐมนตรีตัดสินใจเรื่องการยกเลิกสัมปทานนั้นมาจากมติมหาชนทั้งจากหนังสือพิมพ์และประชาชนกลุ่มต่างๆตลอดจน NGO นะครับ So in January 89, 3 months after the flood, a total ban on logging was declared, supported by an overwhelming vote in Parliament. The decision gave the press a chance for their favourite activity, ridiculing a government department. According to the popular tirade, forestry was in a shambles. This is the symbol of forest department. The people understand very much. If I draw the deadlock like this, this is the forest department symbol because he cannot control the forest. Even at the forestry department in Bangkok, living trees are not much in evidence, but giant logs are set on a plinth. Well, you have to realize that 92 years ago, the forest department was created to utilize the forest, to give out concessions. So in the real fact, the forest department was set up to destroy the forest. Unfortunately, a lot of that attitude remained because, as many people say, they see trees as logs. Teak is vital to the economy of Thailand. It is the main export of this forest kingdom, which brings in a total revenue of many 100 million baht a year. Experts from Europe are advising the Royal Forest Department so as to win as much teak wood as possible for the overseas market. Thai forests are of benefit to all. They ensure the rain is regular and sufficient, which is so important in a country of farmers, and they even help prevent floods. The great teak forests are part of the national heritage that must be kept forever, so strict regulations are enforced to prevent any illegal logging. The effort has failed spectacularly. The teak forests have all been cut down. Today, all the elephants can do is give tourists a romantic spectacle of what used to be. A truer picture of Thailand today will be found near the Cambodian border in the northeast. This is not a war zone, but a state-reserved forest, now officially classified as degraded land.
The World Bank and the United Nations have combined to produce a plan for countries like Thailand. They give a high priority to what they call economic forestry. This means planting millions of fast-growing trees like eucalyptus to produce wood chips and pulp for export. They suggest that big business comes in to finance it. Shell's major core businesses are oil and gas, of course, but it's been in chemicals since the 1930s and coal and metals since the 1970s, and forestry has emerged in the 80s as a business that we feel, if soundly managed, will be worthwhile for the group in the long term. When you say worthwhile, is it, does it compare in profitability with the other enterprises you're involved in? Yes, we believe it will do in the long term. This picture like a symbol of eucalyptus is coming by money of outside country to growing here. Why is the forest all cut down in Thailand? What's the reason for this? Money, because the official people they cannot control, or government cannot control our forest. This is a big problem. One of Prayun's most famous cartoons shows the department as a funeral parlour, the staff a line of blockheads. When teak was still cut, most of it was exported as raw logs, but Thailand did develop a large wood carving and furniture making industry, especially in the north. Today, it employs thousands of skilled craftsmen and women. Very big trees are no longer available, and they are already working in softer woods, though the profit margins are less. The use of teak wood is very depend on the demand, and of course we sell mostly to the foreigner, the tourists who come here and wishes they cannot they get the solid teak wood furniture anymore, but here they can still have it. So we are using a little bit more than each year, but we are preparing that when the times come when we cannot get the supply of the teak wood, perhaps we will go to the particle board of furniture, because we know that in the near future perhaps we cannot get this kind of furniture anymore. Now you're still able to get teak today. Where does it come from? Mainly from northern part of Thailand, and of course some from Burma too, but we don't know how they get in. The timber comes in from Burma overnight. It's 5 hours from the border to Bangkok, so they can do a round trip without attracting too much attention. In 1988, the Thai government made a multi-million-dollar timber deal with the military regime in Burma. Before then, the border was closed. Many Thai timber companies now keep their workers in Burma full-time, buying teak. In this area, the trade is controlled by rebels, the Karen National Union, who levy their own tax. Most of the logs are destined for Bangkok. Now, recently, has there been a change in the price? Of course, they've been changed a lot since they stopped cutting the wood. How much difference did it make? It's actually, people think it's about 30%, but my own opinion, it's about 15 to 20%, not any more than that. Only the big companies are permitted to bring in whole logs, so much of the timber is sawn up before it enters Thailand. On the River Salween, Thai sawmills now dot the opposite riverbank every few kilometers. Clandestine filming was possible inside Burmese territory, in an area controlled by another rebel group, the Mon People's Army. This is one of their checkpoints, where they collect their tax on goods passing through. New sawmills have mushroomed around here since the logging ban last year. Some are owned by ordinary Bangkok citizens with cash to invest.
หวังว่าปีนี้เราจะได้กำไร ปีนี้เราก็คิดว่าเราคงจะได้กำไรลูกเดียวคุณไม่ต้องพูดถึง หวังประมาณเท่าไหร่พี่ ปีนี้เหรออยากได้สัก30 กว่าล้าน จริงก็ถามจริง เดี๋ยวเรากลับมาสิ้นปีเราจำเดือนไว้นะ พี่เคยทำในประเทศไทยไหมครับ ไม่เคยเลยเกิดมาทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย แล้วสามีพี่ทำในประเทศนี่น่าจะได้ ทำไมรวยแล้วเหรอฮะ รวยแล้วก็เลิก เมื่อได้30 ล้านแล้วก็ มันยังไงอ่ะตัวอยู่นี่ลูกอยู่นู่นนะเรามาทำแบบว่า Has the price made any difference, or are you selling the same amount as before? We sell more because people think wood is getting less, so people trying to keep them. So, after devastating Thailand, the big logging companies are now doing the same in Burma. Indeed, without this guaranteed supply, the logging ban could never have been approved. There are, of course, limits to all natural resources, but Thai industry as a whole has not yet accepted this. The process of rapid development is apparently all important. Well, Thailand is doing fantastically well. It has had fairly high growth, in fact, probably the highest in the world. It has a deepening and widening of the economy. The development of the economy is mainly export-led, but also, because Thailand is fairly large, one has a development of the internal market and a great diversification of production. Investors find Thailand a very good environment, therefore they're rushing to come in. One feature that attracts foreign investors is Thailand's reliable power supply. It's provided by EGAT, the Electricity Generating Authority of Thailand. ต้องการใช้ไฟฟ้าก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อปี 2530 ที่ผ่านมามีการใช้ไฟเพิ่มมากกว่า 13% นับเป็นอัตราการเพิ่มที่สูงที่สุดในรอบ 10 ปี การพัฒนาไฟฟ้าจึงต้องหันมาใช้ทรัพยากรในประเทศที่มีอยู่เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้ถูกลง EGAT claim they are committed to restore, preserve and improve the quality of the environment. But at the same time, they promote a dam building program that would destroy most of Thailand's remaining natural forests. Local environmental groups are not impressed. จากแนวป่าสู่ฟากฟ้ากลับลงมาเหมือนภาพฝันชุ่มฉ่ำชุบชีวันเบิกบานพลันวันสดใสทุ่งหญ้าเขียวขจี Don't take things for granted. Protect and cherish your environment if you want it to last. That's the message of this sophisticated television advert by Wildlife Fund Thailand. เพื่อชีวิตอย่าแปรผันธรรมชาติคุณอนันต์โปรดช่วยกันไม่ทำลาย มูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งประเทศไทย Nothing is free. If you want to develop the country, there has to be a cost. If you want to use nature in exchange for other things, there is a cost. If you want to think that nature is free, try to create a 1 square kilometer of forest, good, beautiful forest with waterfalls and all. Think how many billions it would cost to do that. Can they do it? Therefore, if you consider this, that the loss of the forest and its watershed is irreplaceable, it cannot be considered free. To protect the forest, there is a cost. There's just one area of primary forest large enough to preserve its immense diversity, though both the timber industry and EGAT have their eyes on it. It's called Tung Yai. In the past, only its inaccessibility protected it. Tung Yai is little known. Its flora and fauna are only just beginning to be investigated. Wild elephant, rhino and tiger live here, as well as myriad species of plants and smaller animals. What's especially valuable in these unexploited forests are the quantities of decaying wood, because for many small creatures this is one of the richest habitats of all. Birds and mammals have been listed, but it's among the insects that thousands of unknown species still wait to be discovered. One Thai entomologist is particularly concerned about this.
This is the light trap, that we used to collect the insects at night. And nobody have done this in the middle of the forest here. Few of the insects she catches can yet be identified. The number of species is so vast, and so few are known to science. Is there any group of insects for which you have a complete list for the park? Where? In Tung Yai? Yes. No, nobody have done this in Tung Yai. With most of the fauna not even catalogued, there should be no question of damage or even disturbance. Yet this was the very area targeted by IGAT for total destruction. บริเวณนี้คือแควใหญ่ซึ่งจะเป็นที่สร้างเขื่อนน้ำโจรถ้าหากมีการสร้างบริเวณนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนพาดกันแม่น้ำแควใหญ่เป็นความยาว430เมตรสูง187เมตรก่อนหน้านี้เคยมีป้ายเขียนว่าเป็นแกนสันเขื่อนจุดนี้เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติเขาน้ำโจรเหนือขึ้นไปคือทุ่งใหญ่นเรศวรขบวนการคัดค้านเขื่อนน้ำโจรยังคงดำเนินต่อไปโดยเฉพาะเมื่อวานเย็นที่จังหวัดกาญจนบุรี Regular television reports help swell the popular opposition to the dam and its backers. For many Thais, it was the first time they'd campaigned about an environmental issue, but it wouldn't be the last. Yes, there were two people, two groups, and we, of course, at that time, had to side with the initiators of the project because we were going to finance it. So had the bank decided to finance the scheme without reference to the environmental cost? We, of course, were aware of the costs, but, and they were shown, and there's always a cost, obviously, to filling a forest with water. But if the population as a whole considers that the cost is too high, then... But I don't feel that we were the last to withdraw. No, we were in one of the two factions, so to speak, but not at all unaware of the costs of the environment, to the environment. It was the environmental cost that finally stopped the Nam Chom project. At Kanchanaburi, the provincial capital, the opposition was overwhelming. The town's emblem is a fish, a salmon-like species that used to thrive in the Kwai River. The notorious bridge over the River Kwai still attracts tourists, but the water below it is in fact dead. Pollution of several kinds has killed the fish, and now it's not even safe for bathing. Until the Nam Chom campaign, local people used to accept this sort of problem without question. Now, they've got other ideas. The leading campaigner here is a local lawyer. เรามีโครงการอยู่นะเมื่อโครงการน้ำโจรสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็มีโครงการที่จะทำอย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อให้สภาพสิ่งแวดล้อมของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเราเนี่ยให้มันคงอยู่ในสภาพที่มันดีแล้วก็มีการเสริมในส่วนที่ขาดไปนะในส่วนที่จะมาทำลายหรือว่าโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลก็ดีของเอกชนก็ดีเนี่ยถ้ามีการทำลายสิ่งแวดล้อมนี่ทางองค์กรของเราก็จะเป็นตัวประสานงานเพื่อดึงประชาชนให้มาร่วมต่อสู้ Reporting the Nam Chom campaign made Niramon a national celebrity. How does she think the public reacts to her reports today? มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นปัญญาชนคนที่มีการศึกษาจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าคนทั่วๆไปแต่พบว่าถ้าเป็นชาวบ้านจริงๆซึ่งมีผลกระทบค่อนข้างมากโดยตรงเกี่ยวกับความเป็นอยู่และสามารถเรียนรู้กับมันอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยเขาจะรู้สึกที่จะตื่นตัวในการที่จะปกป้องอนุรักษ์ธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นผลกระทบที่เกิดจากภาวะความเป็นอยู่ของเขาจริงๆAny threats to the Thai environment are increasingly likely to attract public criticism and protest campaigns. This demonstration is against government participation in a tourist development which will obliterate the nesting beaches for rare sea turtles. ตอนนี้ตัดแล้วค่ะเขาดำเนินการแล้วค่ะอิตาเลียนไทยเป็นคนแล้วก็เส้นเก่านี้จะมีแนวโน้มว่าจะปิดไหมมีแนวโน้มว่าจะปิดค่ะตะกี้ท่านอธิบดีก็พูดอยู่ใช่ไหมว่าจะปิด There's a ready audience today as the media find environmental stories are popular with the public. And since the flood and the logging ban, there's a feeling amongst protesters that they can affect policy.
In the countryside, students and landless peasants are now working together to protest about several environmental issues. At the top of the agenda is the crisis in the forests. December 89. Prime Minister Chatichai arrives at the northern city of Chiang Mai. He's met by peasant farmers and local students protesting about a land dispute. It's noisy but peaceful. ตอนเดี๋ยวจะตามไปยื่นที่เชียงใหม่โรงแรมเดี๋ยวผมต้องไปนะ6 โมงเนี่ยต้องเข้าไปมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะค่ะแล้วเราจะไปยื่นก่อน6 โมงนะคะยื่นมาเลยมีอะไรผู้นำนักศึกษาผู้นำของชาวบ้านนั้นได้ถูกแจ้งความว่าบุกรุกป่าแล้วก็ตอนนี้ก็มีหมายมาเพื่อที่ให้ชาวบ้านและนักศึกษาเข้าไปพบตำรวจแล้วตอนนี้การแก้ไขปัญหาของเราก็คือการเผยแพร่ข่าวสารด้านนี้กับนักศึกษาแล้วก็เคลื่อนไหวร่วมกับองค์กรนักศึกษาทั่วประเทศไทย The Hui Kiao case started when a piece of reserve forest land was leased to a developer to plant a commercial orchard. Local villagers objected, and Chiang Mai University students joined them to occupy the site in protest. เกิดปัญหาชาวบ้านไม่เข้าใจแล้วก็รวมตัวกันประท้วงความจริงผู้ที่ประท้วงมีเพียง8 คนแต่ได้รับการยุยงส่งเสริมจากบุคคลอื่นซึ่งไม่เข้าใจเรื่องก็พยายามทำเรื่องที่ไม่เป็นจริงให้เป็นจริงดังนั้นถึงพยายามใส่ใครแล้วก็หาว่ามีการบุกรุกป่าลักษณะการบุกรุกป่าคือการตัดต้นไม้การทำลายป่าทำให้สูญเสียธรรมชาติ It was called degraded forest land when the lease was issued, but there's been further destruction, with trees felled, streams diverted and whole areas cleared completely. The villagers were incensed, but with the students' help their message is now getting through. ก็มันมองดูตามความถูกต้องหรือว่าเห็นว่ามันไม่สมควรเพราะว่าป่านี้ยังเป็นป่าที่ดีอยู่และเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติของชาวบ้านซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของชาวบ้านก็พูดได้ After months of campaigning, their efforts have now been rewarded. In a change of forest policy, the Director General, Kun Parot, has recognized the villagers' rights and cancelled the developer's lease. So now, the whole area has been handed back to the local people to manage. It will be the first official community forest in the country. Unofficial community forests already exist. At Tong Yao, they've managed their own forest land for 60 years. แต่แรกก็หนีความแห้งแล้งจากหมู่บ้านปัดตึงและบ้านสังขยอมเนี่ยมาเมื่อมาพบป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วนี่ก็ต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อรักษาต้นน้ำลำธารชาวบ้านรักษาเนี่ยมันดีกว่ารัฐบาลที่รัฐบาลรักษาคือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค้าไม้ก็มี They may be right to suspect local officials. At nearby Smung, villagers have successfully defied the local forestry officers for 3 years and so prevented their trees from being felled.
They get fruits, medicinal herbs, and animals for meat. But the greatest single benefit is the regular supply of water to irrigate their rice fields in the valley below. Their problems began when a timber company was given a concession and started to fell trees on the slopes above. ชาวบ้านเห็นว่าการตัดไม้ของบริษัทนี่มันตัดเกินกว่ากำลังผลิตของป่าเนี่ยที่มีอยู่ซึ่งเป็นผลกระทบกระเทือนต่อแหล่งต้นน้ำลำธารของชาวบ้านโดยเฉพาะการเกษตรอย่างเนี่ยทุ่งนาบริเวณนี้ต้องอาศัยน้ำ So the village leaders proposed a logging ban in the Samung area a year before the government one. The villagers of Samung have no land rights here. Officially, they're squatters on reserved forest land, but without them, this forest would probably have gone. Instead, it's thriving, because the villagers know how to manage it.ครับอย่างไม้ต้นนี้เนี่ยอายุนี่ประต่ำกว่า100 ปีนะซึ่งการตีตานี่ตานี้ถ้าตัดเยอะตัดบริเวณนี้ตานี้จะติดลำต้นไปแล้วถ้าเหลืออีก100 นึงตาหนึ่งติดต่อไว้นะชาวบ้านก็รวมตัวกันคัดค้านไม้ก็เลยไม่ถึงตัดนะเมื่อไปในจังหวัดต่างๆอย่างเช่นเสมิงคนเสมิงเองได้ถามถึงกิจกรรมต่างๆของคนในจังหวัดอื่นๆอย่างเช่นที่สุรินทร์หรือว่าที่น่านเพราะเขาอยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีกิจกรรมอย่างไรบ้างแล้วเขาก็บอกว่าเขาได้ความคิดใหม่ๆแล้วก็ได้ทัศนะรวมทั้งได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้จากชาวบ้านคนอื่นๆ At Yasaton, they've improved the village by planting trees every year. ก็ผมก็มีการรณรงค์ที่จะปลูกพวกไม้ผลพวกต้นมะม่วงหิมพานต์พวกยางพาราพวกนี้มันจะเป็นป่าที่สมบูรณ์ซึ่งเกษตรกรจะได้ผลรับผลประโยชน์จากพวกลูกมะม่วงที่เก็บไปขายตลาดได้ One thing that unites the village is the understanding that everyone will benefit if the environment is enhanced. What little forest they have provides them with hundreds of different items. Here they collect nuts for food and seeds for the village tree nursery. The headman and local volunteers have recognized another issue. With children learning little or nothing about ecology in schools, will the next generation grow up just as irresponsible as the last? Now they have weekend camps for the village children run by the Project for Rural Ecology, a local volunteer group. The children learn to recognize trees and flowers, as well as these songs about all the things the forest gives them. Ma สำรวจป่าแล้วก็จดบันทึกได้ต้นกิ่งต้นแดงต้นมะม่วงป่าเท่านี้แหละค่ะมีความหวังโลกคงยัง
สวยและสดใสช่วยกันดูแลโลกนี้ต่อไปโลกที่เราฝันใฝ่ไว้ In other communities, the whole way of life will need to change if the people are to survive. These are Aka Hill people who traditionally live here by slash and burn. Survival in the hills is difficult today, but with the help of volunteers, these Aka people are now learning to terrace the slopes and grow fruit trees from cuttings. The nursery is already a success. It's looked after by the village teenagers. มูลนิธิพัฒนาชุมชนในเขตภูเขาพยายามนำเข้ามาเนี่ยก็คือระบบเกษตรยั่งยืนนะคะภาษาอังกฤษเรียก sustainable agriculture ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาสนใจมากภาค NGO เองแล้วก็ภาครัฐบาลเนี่ยจะพยายามขยายแนวคิดออกไปให้มากขึ้นซึ่งคิดว่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องว่าชาวเขาอยู่ในเขตต้นน้ำลำธารแล้วเกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศคิดว่าต่อไปเนี่ยชาวเขาจะอยู่อย่างเป็นผู้อนุรักษ์ได้เพราะว่าจะมีระบบเกษตรในเชิงอนุรักษ์นะคะแล้วก็การรักษาป่าธรรมชาติแล้วก็การปลูกป่าชุมชนเพิ่มเหมือนอย่างที่ทำอยู่ที่นี่แล้วมีประโยชน์อะไรอีกราคาไม่ดีไม่ขายแต่นี่ถั่วเนี่ยมีประโยชน์อะไรอีกมีประโยชน์หลายอย่างเรากินก็ดีค่ะแข็งแรงค่ะแล้วไงอีกเนื้อใช่ไหมค่ะ Many hill people live in the diminishing forest areas far from any road. With the logging ban in operation, it's forests like this that are most threatened. Keen student volunteers go off into remote areas looking for timber poachers. Here a group are setting off into the hills near the Golden Triangle. A few miles from the road, any hillside provides evidence of poaching and the distant sounds of trees being cut. But this is not traditional slash and burn activity, it's a commercial operation with power tools. Where's the owner of the chainsaw? In a nearby hill tribe village was a Thai businessman who admitted it was his. เขาถามว่าไม้นี่ตัดวันหนึ่งสักกี่ต้นไม้ถ้าว่าเขาจะตัดนี่ก็ประมาณสัก30 หรือ 50 ต้นต่อวันนะครับต่อวันน้อยๆนะครับถ้าไม้ใหญ่ก็ประมาณสัก10 กว่าต้นแล้วก็คนงานที่แยกการตัวนี่มีสักกี่คนประมาณสัก2 คน2 คนแยกกัน2 คน2 คน ต่อเครื่องหนึ่งแค่หนึ่งทั้งหมดมีกี่เครื่องครับทั้งหมดก็ทำกัน3 เครื่องตั้งมีปัญหากับมูตำรวจนี่นักเล่นนะมีถ้ามาแบบเนียนอะไรตั้งหูกับลบแบบตันก็เอาตันว่านะส่วนมากเป็นมูตำรวจก็ทหารปะไม้เป็นปะไม้ขึ้นมาครั้งหนึ่งปะไม้จังหวัดปะไม้จังหวัดมาเตี่ยงSo this is how it works. The businessman employs local people like hill tribesmen to cut the trees for him. Then if anyone gets caught, it's the hill tribes to blame. In 1988, the year before the logging ban, over 9,000 people were actually arrested throughout the country for illegal logging activities, yet the forest went quicker than ever. It's too profitable and too widespread to be controlled successfully. We are quite confident that we can police the ban. And of course, it would be quite new venture for the ministry, so that so many people have expressed their concern of our policing. But I have heard doubts expressed about the Forest Department in some parts of the country. I understand that after the flood,
some officials, some senior forestry officials, were moved. Yes, correct. By that time, there were quite a lot of commotions, and there were many doubts, suspicions of the past performance of some of our ministry departments' performance. So, to be fair concern, is fair to all concerned, we better move them out so that let things to be investigated. That would be fair to the accused persons. พอไปถึงหานายบอกนายเขาหุ้นมันดับเบิลซีหุ้นการธรรมทานผมทำไม่ได้การไม่อยู่ซึ่งรวมประชาบาล9 คนในหมู่5หมู่8 9 คนโดนไปหมู่1ปีปูน2 คนนั่นรวมกับบริษัทป่าไม้นายตาเวชกนกวิจิตรที่ได้สัมปทานนะคะมาทำไม้อะไรเงี้ยส่วนมากมักจะตัดมากกว่าที่ตกลงกันในสัมปทานจริงไหมคะเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเพราะมีเจ้าพนักงานมีป่าไม้เขาไปควบคุมอยู่ทุกระยะปีรำทุนคือผมตู้จางเหี่ยกาว่า2 แสนอยู่กาผม2 แสนบาทก็ค่าซึ่ง Anyone who campaigns against present policy can be threatened with violence. This monk protested about poaching and was told to keep quiet or he'd be a dead man. During the last decade, 7 village headmen have been murdered in this area alone. เพื่อนก็ผมกูคือนายซ่อนหินก้อนตกลงนายซ่อนตัวยิงตายผมไม่ผมตื้อผมทำตัวต้นรวมเจ้าเทวดาเพื่อให้กระทำใจผมตายก็ตายไปตายฟรีแต่ว่าผมไม่กลัวเท่าที่ทราบมานะคะทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศนะคะว่าสภาพป่าในเมืองไทยเนี่ยเสียหายไปเยอะมากมายใช่ไหมคะในความรู้สึกของคุณสเวกนี่ว่าเป็นความรับผิดชอบของใครพูดถึงความรับผิดชอบต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแต่ราษฎรขึ้นไปบุกรุกโดยมันจำนวนมากเกินไปขึ้นไปแปลวทางไอ้ทำไร่เรื่อนลอยอะไรต่างๆถึงรัฐบาลคนไม่มีพอ It will take more than extra manpower to challenge the local timber barons, even in the provinces that were devastated by the floods. While villagers are still mourning the dead, you might expect a halt to timber poaching in the area. But you would be wrong. Local volunteers are being taken to this place quietly by a villager who does not want to be recognized. He warned the team that it could be dangerous if armed men suddenly appeared, so the camera was disguised. All round the clearing was evidence that very large trees had been sawn into planks just a day or 2 before. And this valley is just a few kilometers from the devastated villages of Kiriwong and Pipun. มันมีทำ2 ลักษณะหนึ่งคือชาวบ้านนี่ก็ทำเพื่อเป็นประโยชน์ใช่แต่การที่2นี่จะมีหมู่นายทุนในท้องที่หมู่อิทธิพลกับรวมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนในการทำไม้นี้เพราะว่าใครๆก็รู้นะครับเขาก็ดูปล่อยตรงถูกตรงได้แต่เขาก็ปล่อยปลาอะไรเลยมาโดยตลอดNon-government organizations are monitoring forest loss and other environmental problems all over the country. Upstairs from a student restaurant in Bangkok is one of the most influential groups, the Project for Ecological Recovery. Their shoestring budget comes from major international charities. เราคิดว่าถ้ารัฐบาลต้องการแก้ปัญหาเรื่องป่าไม้การเพิ่มพื้นที่ป่าไม้รัฐบาลควรจะยอมรับว่าประชาชนเหล่านั้นอยู่กับป่ามาโดยตลอดเขาจะมีส่วนศักยภาพของเขาเนี่ยจะช่วยในการเพิ่มพื้นที่ป่าของรัฐบาลได้ One traditional method is to protect felled areas from fire so that all the valuable local trees can regenerate. Country people all over the world know this, but it's disregarded by forestry experts. In some areas, forestry officials actually try to prevent natural regeneration by planting eucalyptus plots,
even where a complete community of local species has recently been felled. ก็ทางรัฐบาลนี่จะมีโครงการปลูกป่าทดแทนที่ป่าที่เสื่อมโทรมไปแล้วใช่ไหมก็คิดว่าป่าของรัฐบาลนี่ก็ส่วนมากจะเป็นต้นยูคาลิปตัสจะปลูกทดแทนป่าที่เสื่อมโทรมไปแล้วผมคิดว่าการปลูกต้นยูคาลิปตัสนี่มันไม่ใช่ป่าก็ปลูกไปแล้ว4 ปี 5 ปีก็ตัดอันนี้มันเป็นป่าไปไม่ได้ก็กลับเอายูคาเนี่ยก็ไม่ดีครับไม่ดีตัวนี้เห็นได้ชัดเลยเพราะยูคาไม่มีร่มนะครับเป็นไม้ร้อนนะเป็นไม้ความร้อนสูงนะเฉพาะยูคาแล้ว What is the role of the ordinary people at the moment 7 million who are living on forest land? What do you see as the future way of life for those people? For the ideal, we'd like to move them down, but it would be rather very difficult. So to make it possible, we try to confine them into a specific area and make, as I said, community forests. But people who have already suffered loss of their forest certainly don't want to be moved. In some places, feelings are running high on these issues. In June 1988, a mass rally of villagers at Pakam in the northeast decided to take action against the Royal Forest Department. They ransacked the local forestry post, destroying a eucalyptus nursery and setting fire to officials' houses. The Forest Department reacted by calling the village leaders hoodlums and criminals, but their planting policy was heavily criticized. แต่ที่เหลือร้อนเห็นได้ชัดนั้นก็คือว่ามันทับที่ทำกินของชาวบ้านนะครับทางรัฐนี่ให้บริษัทเอกชนเนี่ยมาปลูกทับที่ทำกินของชาวบ้านเดือดร้อนทั่วเมืองไทยครับทุกวันเนี่ยเราเดือดร้อนเพราะยูคาไม่ฉะนั้นเราถึงทำลายมันเสียแล้วก็ตัดแล้วก็คืนที่ขอที่เตียนเนี่ยที่ชาวบ้านเคยทำมานั้นให้กับชาวบ้านนะครับแล้วก็เราให้ชาวบ้านหันมาอนุรักษ์ป่าด้วยกันที่ป่าธรรมชาติแทนที่เราจะไปบุกป่าอีกเราก็เลยไม่บุกนะครับ Hetman Kam is now a marked man. He's in hiding in fear of his life for trying to defend the land his people depend on. I think that we're really at an impasse now between the influx of private companies, large national companies, and large multinational corporations that are looking to plant large stands of fast-growing species on the one hand, and millions of landless people on the other. So you have the most disenfranchised of the population pitted directly against very large companies. In some areas near the eastern seaboard, law and order has almost completely broken down as different interests battle for plantation land. A special armed police unit has started investigating land deals and making lightning raids to check what's going on. Assistant Police Chief Pratin leads a raid on a planting project run by the Suwan Kitty Reforestation Company. His findings made headline news, for it was clear that standing forest had recently been destroyed and the debris cleared away with heavy machinery. The project workers who were found to be armed were arrested. As a result, questions were put to the Ministry of Agriculture. Were any of these activities provided for in the Forestry Department lease? Shell International also claimed to be contributing to the reforestation of Thailand. This is part of the area they've earmarked for their economic forestry project. Much of it is still standing forest. A few yards from the road, there was evidence of recent law-breaking. This tree had been cut within the last week or two. The timber is now ready to be taken away. Further on, something much more serious. This is called a reforestation scheme. But a few days ago, this was natural forest. Now it's gone. I'm not aware of natural forests being cleared for our plantation projects. Anyway, clearly it's not the case in Thailand. We won't cut any trees there. I don't know where else that might be the case. Shell say they do not cut any trees themselves, but obviously someone is. A local Shell employee told us what they wanted:
clear-felled land ready for planting. In view of public concern, Shell has finally been forced to commission an independent ecological survey before they can go any further. ถึงน้ำมันมาเร็วถึงต้นลูกต้มลังกาแต่ถึงเอ็นเหล็กบ้านไม่มีบ้านอะไรแล้วถึงสามารถก็เต่าเอาวัวแล้วนั่นนั่นในการถ้าอยู่ได้ครับผมว่าพอคนกับมันตกไหนก็รำตรงนั้นรำวัว 3 years ago, a highly respected Buddhist monk offered his own warning to Thai society. "พระเจ้าสร้างมาดีแล้วมนุษย์ก็ทำลายเสียเพื่อประโยชน์ของตัวพระเจ้าสร้างมาไม่ตรงกับประโยชน์ของเขาเขาก็ทำลายหรือเปลี่ยนแปลงเสียให้ตรงกับประโยชน์ของเขา" The last man-made disaster here was a flood, but who is to say what the next will be? Observations show that rainfall is getting less all over Thailand, and rural people are becoming poorer. If the balance of nature is to be restored, and the social fabric maintained, all policies to do with the land need an urgent rethink. At all levels in Thai society, this has started to happen. Most countries have hardly begun to ask these difficult social and environmental questions. In Thailand, they're already finding some of the answers.